Dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 2 tut 22 ciq kèní 35 ciq høqshaq tāshàì nø dèò pvlacè nvgùn lushìlv́m wàí. Moshi dvrá taq vgvnshaq dø dvshv̀n dvshv́rshìlv́m angni gø ráì dvgvp angní nø cv̀mré pè baqò nø Gvray kaq shvrúngālv́m Yerusalem svng ngàngā mì. Kadø íe wani vkàngpè dvrá kàru taq vlat gà lò we lvngàré pè vrv̀m nø vkàngpè svng shvrúngā ràe wa vrū yà ngà. Vkàngpè dvrá taq puqzøl tiqshvgøp mø̀íni kàøcè vní go shvrúngā ràe wa vshǿnshaq dø tiqdvchá angníí Gvray kaq shvrúngòe. Simon tǿò we vsvng tiq pè nø Yerusalem wamà taq v̄le. Ang nø døngman nøtlø̀m pè í nø Israel dvcìrì kaq nøt shvlø̀m daqò lòng svng càòe. Shànshér pvlacè gø ang nvng v̄le. Vkàngpè ang Kristu svng we yà ngò dv́ngte nà nø mèshì lòng wa nø shànshér pvlacèí ang svng dvtáshaq í dá rì. Shànshér pvlacèí ang svng shø̄ lò nø noqngø̀m tø̀ngnø taq welangni gòng ráì. Wekvt dvrá lòng vtóng vl dø tiqdvchá cv̀nlv́m rvt angpè angmè nií cv̀mré pè Yesu dvgong aq nà ke Simoni cv̀mré pè svng ang wur taq vbù nò sórí Gvray kaq shvring shvtàò nø yadø wae. Vkàngpèá, nà èshø̀n dø tiqdvchá nà vshuq pè ngà svng vkvt mòngzv̀l dø shèlōngà. Nàí bashà dvcìrì mv́rdv̀ngø dègø̀ yà ngà we nà chutchv́ng jejú svng ngàí yv́ng lún bǿngà. Ang nø wv́ngzàrì svng vwánalv́m gálòng í nø nà bashà Israel dvcìrì ngór dvgùng gø angni íe wae. Yesu dang shø̀ nò kàrì rvtnø angpè angmè ní nø dádv̀ng wae. Simoni angmaq svng shvmv́n dvgǿ ngò nø angmè Mari svng a lòe nø èyà ngò cv̀mré yà pè nø Israel dvcìrì cèrì taq mvme gø vtv́nlv́m dvpvt gø mvme gø pungshìlv́m dvpvt gø vrá vsvng vbønshìlv́m dvshv́rpvrá gø ílv́m dvpvt rvhiqshaq pè íe. Vrá mvme gǿ nøt taq dvda mòrì dvtánàlv́m dvpvt gø Gvrayí rvcà ngò pè íe. Yapè rvtnø nà dòngnøt svng gø shv̀m mvcǿrí yaqò dø èyaqvtne a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m vdv̀m Gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.